Wilno nie przeżyło trzęsienia ziemi. Mimo gromkich zapowiedzi opozycji, koalicja rządząca Wilnem przetrwała próbę budżetu i wygląda na to, że utrzyma się u władzy co najmniej do jesiennych wyborów sejmowych. Dla ponad 8 tysięcy wileńskich rodzin od lat czekających na zwrot ziemi oznacza to nadzieję, że zgodnie z obietnicą władze miasta będą mogły przyspieszyć i usprawnić ten proces. Szał inwestycyjno-budowlany nie słabnie od kilku lat, a zakładnikiem tej sytuacji stali się rdzenni mieszkańcy Wilna i okolic, którzy od lat walczą o to, by zgodnie z litewską konstytucją i prawem odzyskać grunta swoich ojców i dziadów. Od 1998 do 2003 roku to w zasadzie dzień w dzień była pielgrzymka od urzędów z jednego do drugiego spotkania, komisje, udowadnianie, sprawdzanie, pisanie, prośby, groźby, wszystko razem. Nic. Uzyskujemy 15 lat, zabrali za jedną noc. To i sporządkowali i wszystko. Mieszkańcy niegdyś podwileńskiej wsi, dziś wileńskiego osiedla Zaścianki, wydawałoby się mieli łatwo. Zachowało się sporo wolnej, niezabudowanej ziemi, skompletowano wszystkie dokumenty, tereny na oko niezbyt atrakcyjne, bo to i lotnisko, i tabor w pobliżu, a jednak. Już 15 lat mieszkańcy stoją na wrócenie tej ziemi. Ziemia nie była wrócona, była to wolna ziemia. Lecz był robiony ten detaliczny plan, było utrzymane pozwolenie na budowę i już rozpoczynała się budowa. Tylko w ten moment my już jak zorganizowaliśmy się i zrozumieliśmy, że tracimy ten kawał ziemi, znaczy taki strajk urządziliśmy, taki pikiet, znaczy do sądu zwróciliśmy. Tych sądów u nas my przeszliśmy 5. No i teraz mamy taki problem, że jakby tych 5 sądów mamy wygranych, ludzie czekają na zwrot ziemi. No dlaczego tego zwrotu ziemi nie ma na razie, zatrzymuje się. Jakby obiecają, jakby tam i nie ma przyczyn innych, no na razie nie utrzymujemy. To nasza ziemia, 4,44 setki, 4 hektary 44 setki. W pierwszych planach było oznaczone, że tam jest ogród, a w ostatnich planach teraz już nie ma. Już wszystko zarysowane, że tu jest las. I dlatego oni mówią, że las nie możemy wrócić. Gdy w 2002 roku był utwierdzony ten detaliczny plan, ta wielka działka na małe działki rozbite, tam żadnych lasów nie było. Rozumiem. Teraz, gdyby doszło nam do zwrotu tej ziemi, znaczy, że tam nam 9 hektarów już odejmują jako lasy. Powiemy, rozumiem, jako państwowe lasy. No to tutaj też widzimy niesprawiedliwość. Powiemy, jak to tak może. W 2002 roku nie było tych lasów, a teraz już stali państwowe lasy. Tam jakieś krzaki, tam nikt te lasy nie sadził, nic. Jeżeli tam coś wyrosło tak samo proizwolnie, tak czy to jest las. Obserwując tak zwaną restytucję, czyli zwrot ziemi na Wileńszczyźnie, ale też w innych miastach, jak na przykład Kowno, wygląda to na kolejną grabież w majestacie prawa, a nie wielkie przywracanie sprawiedliwości dziejowej. Nawet pomysłodawcy i autorzy tego dobrodziejstwa przyznają, że chcieli jak najlepiej, a wyszło jak zwykle. Z tym, że dobrymi intencjami to... Na šiek tiek gal buvom tokie, sakykime, gerai nusiteikę visų tarnautojų atžvilgių ir galvom, jeigu parašysim gražų įstatymą, tai žmonės jį sąžiningai ir vykdys. Tai vat tų dalykų irgi nebuvo visų sudėta ir dalis valdininkų kartais tiesiog tyčiodavosi iš savininkų, jiem gražindavo nuosavybę ne vienam ar dviejose sklypeliuose, o ten išskaitydavo iki 10 sklypelių. Mój ojciec miał 6 hektarów. I teraz otrzymuję na tych 11 kawałkach 26 setek ogółem. Tai va tokių visokių nesklandumų buvo pridaryta labai daug, kai ką pavyko paskui pataisyti. Ustawa o zwrocie ziemi zmieniała się 186 razy za 17 lat. Dlatego jak widzimy ile razy ile było zmian, dlatego każda zmiana wymaga odpowiedniej korekty. Poza tym tak samo było różnych przyczyn z powodu braku etatów w samorządzie na początku, które zwiększyliśmy 2 razy. Inne tematy są także subiektywne, bo na słowach i różne urzędy są bardzo chętni z powodu zwrócenia ziemi, a jak dochodzi do sedna sprawy, to gdzie można ta sprawa jest stopowana.
Tak zwana reforma rolna niewątpliwie przejdzie do historii nie tylko Litwy, ale i Europy. Jako przykład, czego wybrana przez nas władza nie zrobi niby dla naszej, a tak naprawdę dla własnej korzyści. Bo to przecież mylić się jest rzeczą ludzką, ale wciąż naprawiali te błędy, na przykład umożliwiając przenoszenie ziemi. Ta poprawka z inicjatywy konserwatystów i zarządu Kubilusa była skazana na sukces, a dziś nikt się do niej nie przyznaje. Paversti nekilnojamą turtą kilnojamu, tai čia jau yra Nobelio premijos vertas išradimas. Mūsų buvo vienas projektas, kaip tik uždraus tokius kilnojimus. O jie į tą projektą įkišo, reiškia, savo pataisas ir paskui, kadangi jų buvo dauguma, jie tas pataisas ir nubalsavo. Mes balsavom prieš ir mūsų projekte to nebuvo. Inni dziś już twierdzą, że zwrot ziemi, szczególnie w miastach, był z gruntu rzeczy pomyłką. Miestų ribos, kurios buvo prieš karą, josgi kaip dabar mes turim. Mes turim dabar miesto teritoriją, o iš esmės tai buvo kaimai. Ir anais laikais žemė turėjo vieną vertę, o miestai dabar turi visai kitokią vertę. Tai, man atrodo, tas negali būti priimama kaip vienas prie vieno. Nes infrastruktūra padaryta taip, žemės kaina pakilo. Resztką zdrowego rozsądku i uczciwości wykazał się Trybunał Konstytucyjny, który nakazał zwrócić całą niezabudowaną ziemię. Asmeniui natūra būtų grąžinama būtent ta žemė, miškas, vandens telkinys, kurie iki neteisėtos nacjonalizacijos ar kitokio neteisėto. Akcja wyborcza Polaków na Litwie przed rokiem poszła na wybory samorządowe, obiecując zrealizować zobowiązania państwa litewskiego i zwrócić ziemię. W Wilnie osiągnięto istotny sukces, więc polscy radni ambitnie zajęli się realizacją obietnic. Na protesty i oskarżenia nie trzeba było długo czekać. Yra tokių sklypų, kurie suformuoti, sakysim, ant šlaitų, jų niekas negrąžina. Bet kiek mano žiniomis, tai jos bando grąžinti, reiškia, sakysim, savininkam. Tai ką su tokiu sklypu daryti, jeigu tu negali į jį įvažiuoti? Абсолютно бздура. Те wszystkie działki, co były przekazane, tak samo, które są planowane. Informacja o tym jest na stronie internetowej samorządu miasta Wilna. One są wszystkie dostosowane pod budowę. A jeżeli pan przykład ma jakieś zastrzeżenie, to może pójść na przykład zapytać premiera rządu pana Grikilasa czy minister rolnictwa panią Płuskień, których zdanie jest w ogóle, że na terenach wielkich miast, przede wszystkim Wilna, trzeba zbierać w ogóle wszystkie, jakie zostały okruchy ziemi i myśleć od nich przekazanie, sformowanie działek nawet minimalnych dla mieszkańców. No bo bądźmy szczerzy, jeżeli więcej niż połowa mieszkańców w perspektywie ma nie utrzymać tej ziemi, to trzeba zastanawiać się, jakie są koszty, skąd państwo weźmie pieniądze na rekompensatę tych mieszkańców. Bo ta rekompensata teraźniejsza jest taka symboliczna. I co gorsze, i to też jest taki temat na przyszłość, że wszyscy muszą zastanowić się, nikt nie rozważa nawet tematu, żeby to była rekompensata słuszna w wartościach rynkowych. Nikt tego nawet nie rozważa, bo to byłoby ogromne pieniądze. Šiandien jūs šnekate apie tai, kaip grąžinti Lenkam žemės, taip? Arba lietuviam, nebūtinai Lenkam, bet kam, kas turėjo žemę, taip? Bet man atrodo, kad miesto plėtros komitetas turėtų užsiimti visai kitokiam funkcijom. Tai yra žiūrėti, kaip vystyti miestą, kaip pritraukti investicijas, kaip padaryti, kad tas miestas būtų gražesnis, patrauklesnis. Ne tik žiūrėti asmeninio arba, sakysim, restytucijos įstatymą, bet žiūrėti ir miesto interesų. Ciekawe, jak można planować rozwój miasta, gdy nie wiadomo, do kogo należy ten lub inny teren, a z sądów wciąż napływają kolejne orzeczenia nakazujące tę lub inną parcelę zwrócić prawowitym właścicielom. Ustawa o zwrotu ziemi mówi jasno i przejrzyście, że wszystkie terytorium, które są społecznie potrzebne, które nie były detalicznie zaplanowane do 2002 roku, muszą być zwrócone. I w tym wypadku, jeżeli samorząd sądzi, że to jest potrzebne dla niego, to on musi to terytorium albo zaplanować w planach detalicznych do 2022 roku, albo po prostu wykupić od mieszkańców po zwrocie. To jest taka pozycja całkiem jasna, bo po tym kosztom, że jest społecznie potrzebne terytorium, można bardzo wiele ziemi zwracać ludziom. Może kiedyś faktycznie ona będzie potrzebna, ale w pierwszej kolejności mi zdaje się, że potrzebny zwrot dla mieszkańców, prawowitych właścicieli, a jeżeli te koszty faktycznie będą potrzebne, to zawsze można to wykupić.